Televidente, felis anochi i bon biní den nos programa Bon Nochi Kòrsou. Un plaser grandi pa nos ei huntu ku bosan atrobe kompartiendo un programa mas, tresiendo hopi informashon i kombersando ku un amigo di hopi tempu di nos programa. Basta dia sin kombersá kuné, pero nos ta masha kontentu ku nos a haña bishita awe di señor Sidney Bicho Justiana. Señor Justiana, sindikalista, awendia dosente, akadémiko, mi sa kuantu mérito mas, mi no ta papia kisas di título, pero mérito mas ku nos por duna señor Justiana den su trayektoria. Mi ta kòrda ku mi a konosé, bon, mi ta bisa awo dosente, pero ehersiendo dosensia, pero mi mi a konosé señor Justiana komo dosente den Sitec, sierto? Sierto, si, hopi aña pasá. Bicho, bon nochi, bon bini. Danki pa tei. Amigo Gruber, danki pa e invitashon. Semper ora mi tin ki bisa ku bo mi tin ki prepará mi mes bon si. Pasobra si bo ta bisa ku hende mérito abo en todo kaso nunka bo ribi ta hende si bo no a domina e materia bon. Entonces esei ta un di e aspekto ku nos ta konosé otro kuné. Ora bo a hasi kinan prepará bo si no bo paña bo ku bo dolor di kabesa. Si, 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 si. Pa mi ta un placer grandi en berdad di di bo sa ku ami de hecho mi a yama un par di biaha ku bo tabata un tiki druk un dia bo tabata afó. Pero tin un tema ku sigur pa mi no ta fásil haña hende pa kombersá riba dje sin sin desmeresé e kapasidat di diferente di nos konsiudadanonan na Kòrsou, pero tin bia ta difísil i esei ta un dje promé preguntanan ku mi ke hasi bo, bicho, mirando ku nos tin no solamente un serkania, un interrelashon, Un dependencia te hasta mi por bisa den e bon sentido di palabra, atencion, cuidao cu esey, pero un relacion di tanto tempo cu Venezuela, anto mi ta sinti, no awor aki, pero ya for di basta tempo, cu nos tin un distanciamento hopi grandi cu Venezuela. Mas siña, si Mahoma no ba la montaña, la montaña ba Mahoma. Anto ami a sinti, mi no por ninga cu nos ta tin cierto. Te hasta mi por katalogá di insidentenan den pasado ku por a alehá un tiki e relashon. Mi ta papiando di algun aña pasá, etcétera. Pero si nos ta sinti komo Kòrsou ku nos tin interesnan konhuntamente ku Venezuela, no e na Venezuela, pero interesnan mi ta papiando di un refineria ku nos ta operá konhuntamente, un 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 relashon ku te hasta kulturalmente, relashon históriko, etcétera, etcétera. Si e kos no bai bon, ami tambe tin ku hasi mi parti di bon bisiña si akaso tin un un alehamentu. Anto, semper ta bin dilanti e punto ku si e e relashonnan diplomátiko òf internashonal ta bai via di Hulanda. Kombersando poko tempu pasá ku señor Gerrit Schotte sinta einanan, el a duna mi un kantidat di argumentunan te asta menshoná algun artíkulo ku a bisa ku ta kompletamente falsu den e sentido ku tin kosnan si ku ta depende direktamente for di di Hulanda i ku ta p'esei el a tuma e tribilidat diferente biaha di bai kombersá na Venezuela. Ami ta bisa señor Schotte pasobra ta e ultimo di e mandatarionan resiente ku nos a mira ku ta tin un relashon kisa mas serkano ku Venezuela. Den pasado despues di señora Maria Liberia Peters mi no Don Martina mi ta kòrda ku ta ta bai hopi Venezuela òf ta tin hopi relashon ku Venezuela pero despues di esei mi no a mira e relashon ei. Ki bo bisa mi di esei? Bo sa, wak, Venezuela semper a keda mane e enigma pa nos. Bo sa, ban ku e foi tempu di Tabanato Dame Dos. Korekto. Bo ta kòrda e a Miami Vice, ke tipo di kos ta ei. Anto, wak, nos tin un bisiña ku yama Venezuela. Den nos kabes, antes tabata mi ta bai un Martinus de Porres School, skol básiko, un Zwijs College, nos ta kere asta ku nos ta mas inteligente ku tur loke ta region. Incluso Venezuela. Te ora nos a cuminsa ripara cu ora nos papia di cen, e pais de facto cu tabata e ata, segun mi, e mina di oro den Latinoamerica yama Venezuela. Nos a mira Carlos Andres, nos a mira Jaime Lusinchi, nos a mira Rafael Caldera, nos a mira diferente e figuranan ahi. Anto a ke nos a impresion, bo ta wak ku Carlos Andres a nacionalisa petroleo. Petroleo, industria petroleo. Corporacion Venezolana di Petroleo, hasi el e PDVSA. PDVSA, bo. Ora Carlos Andres hasié ta tin hopi pua mericano y pua hulandes. Dikon? Paso ora mi papia di Venezuela, nos tin relacion geopolitico ku Venezuela, nos tin relacion cultural ku Venezuela, pero nos tin relacion mucho mas profundo ku nos ta kere. Ta un rais ku de facto eigenlijk bo ta mira, bo ta tende. Antropólogonan papia ku nos e e tambores di di Barlovento no ta fe nos el a sali bai den. E e relashon entre nos e aguinaldo e gaita i nos tambor ke tin muchu mas relashon ku nos a pensa. Bon, Venezuela keda semper nan ta barata, bo ta wòrdu tempu nea Sí, sí, sí. Bai kumpra sapato. Sí, ta barato tambe do. Sí, sí, sí. Bon. Te hasta auto. Auto, sí, sí, M'a sí. kumpra un auto pa un amigo trese Kòrsou, m'a Bo kumpra ta na kòrda Venezuela ferry, p'e. ferry? Sí, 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 Ta sí. drenta bo drenta bo ferry bai. Na momento ku Hugo Chávez a surgi, Hugo Chávez surgi ku un pensamentu otro fe loke nos komo Kòrsou, anto bisa lesa Reino Hulandes ta mira Venezuela. Dus a kuminsá hala un ratu so tende ta Hugo Chávez, Fidel Castro, Daniel Ortega, dus a kuminsá bin ku e konsepto ei, komunismo. Einan mi ta haña nos, pasobra ora nos a tin semper e hende den nos embahada. No, na nos embahada. Un Jeff, un Jeffrey Corion no na na Cuba, prome ta na Costa Rica, despues Colombia, bo ta tin un Luisa de Bode, dus nos ta tin nos hendenan. Anto den e periodo di Chavez ei, mi ta bula un tiki mas leu, segun mi nos ta tin un temporada Dito Méndez de Gouveia tabata na Venezuela i tambe tin ora na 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 Santo Domingo, pero einan. Bon, na e momento ei e tenshon a krese hopi pasobra E Chavez a kuminsá radikalisá. Bo ta kòrda Alba? Ora bo na kibra esun esun alka na Mar del Plata, anto krea Alba. Anto e kos a kuminsá bira un tiki hostil. Si bo ta kòrda Lorenzo Angiolillo tabata kònsel di Venezuela kinan. Anto ke a pasa ora el nos a hala e distansha pasobra Merka a un sla hopi duru. Ei sin ku nos sa nos relashon ku Venezuela kuminsá hala. Remarkabel ta ku Hulanda su relashon ku Venezuela a keda meskos. Ora bon, tin un embahada hulandes na Caracas. No tin un konsulado, ta un embahada tin. Ke men, ora bo tin un embahada ta muchu mas muchu mas relashon ekonómiko. Segun e diskushon ku ta tin ku PDVSA ta a bin pou ku tur e kos ei esei a bira kru. Bo ta sinti ku ora pa ora nos interes ta ta manera hala fe interes venezolano. Awor mi no sa ku ta bèrdat òf ta artifisialmente nos a krea e e e proseso ei. Lorenzo Anjolí a a bira un dje kònsenan mas Anjolillo a bira un dje kònsenan mas pa esta emblemátiko. Mi sa ku ta kòrda ora Venezuela a kritiká e echo ku avionnan teritorial, avionnan a pasa riba teritorio di Venezuela. E debe ta presidente di Kámara Sindikal, mi sa tin rason. Pasobra si e sosodé ku mi, mi tambe lo rabia. Mi ta ku nos pone hasi un un enkuentro na kas di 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 kònsul venezolano. Anto ei hopi hende ta lubidá ku segun mi Nicolás Maduro tabata presente. E tabata akinan como como presidente di Asamblea Nacional. Juist, tei A mi mes a bai entrevist'é, el a keda bira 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 ya bira laat te ku mi no por entrevist'é. Anto einan tei nan ama shake hand ku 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 Nicolas Maduro prome bia na kas di di e embahador. Despues a tin un biahe pa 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 Venezuela, pa Coro. Anto einan mi a bis'é e tabata presidente di Asamblea Nacional, mi a bis'é presidente Na Kòrsou tempu no a duna, pero akinan sí bo tin ku duna. Sí, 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 entonces, ya. Dus, pero ke a pasa? M'a ripará ku e momento di polítika hulandes a tuma un desishon tende nos ta tene nos mes na distansha relashoná ku Venezuela, pero ekono ekono e relashon ekonómiko a sigui. Es mas, segun ami, tin hopi invershon hulandes ke ta bai vigente na Venezuela. E habrimentu aki a bira pa Favelo den e lastu dos añanan aki paso ke papia over di negoshá tokante PDVSA, anto Venezuela su sistema di negoshá, si bo ta konsisti un latino ku e ta negoshá, bo ta e ta iritá bo un tiki, e ta tochi wak un ratu, e ta papia wak un ratu, awe ta manda un delegashon di seis, aki un lunes ta manda un delegashon di sinku, pero no dje nan delegashon di seis, pero ta nan, ami ta ta nan strategia pa nan wak kon konsistente òf kon inkonsistente bo ta. E relashon a habri, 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 ma hay un impreshon ku via di e mundu sindikal, e e e dos sindikatonan POC ku APRI ta a buska moda di hala e relashon i bin kuné bèk huntu. Ferfelu ta ku un latino ta hopi straightforward riba forsa di poder. Pasobra bo por ta masha bon ku e sindikato, bo por ta masha bon ku e grupo, pero ora ta papia di e te hòmber mayó dje pais ta papia. Su dilanti mester tin e hòmber òf e muhé mayó di otro pais. Si no, e hòmber mayó no ta papia ku bo. E ta keda manda asistente pasobra e ta konsiderá si bo ke papia ku mi, nos mester ta, mi mester papia ku hende di mesun nivel. Esei ta un konsepto di negosiashon latinoamerikano. Bo no ta hay un presidente di latino te sinta ku un minister di edukashon di e siguiente pais. No, e ta manda su homólogo. Dus, einan no, mi ta kere e pidi nos konosé e manera di negoshá ku latino. Na e momento aki, Despues di ora Nicolas Maduro a tuma poseshon di poder dia 10 di januari ei, e echo ku nos no manda un representante, ora bon, mi ta bisa ku ta premier mester a bai, e echo ku nos no pone un hende por ehempel di relashonnan internashonal, e echo ku nos no pone un hende por ehempel presidente di un organisashon ku ta di un pais pa ta den mando, a pisa Nicolas Maduro ku defakto mi amigu nos a skohe. E otro banda. Anto tei ta mi doló. Paso atrobe no, mi no tin problema ku, por ehèmpel, mi sa Hulanda bisa mi tin sanshon kontra di Venezuela. Pero si minister Stef Blok bisa bo tene ami no ta bai, pero mi no stroba ni abo ni Aruba ni bai, mi ta manda gewoon un delegashon. Pero no ta, no ta un manera, bicho, di, di kisas manifestá ku nan no ta rekonosé e, e mandato di Nicolás Maduro? E hecho ku nos no manda un hende, komo laga no? Anto esei ami ta kere, pasobra bo a tende e minister president papia, anto mi ta spera ku e tin un strategia kon e ta handle awor aki e konsumo nashonal. Mi ta verwagt den e dianan ku señor Rutte ta ta na Kòrsou, lek mister Rutte tende mi amigu, wak dia nan ke dal e porta sera ku fruta no. Tin cuanto dolor di cabeza mañana mi cune. Ahora bon e na kita nan ta handle mi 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 petroli y mi rafineria. Es mas, si mi no tin nan, ta seca ken mi tin cumpra petroli. Pasobra e ta e coi tambe tin su gasto maranda dje. Cu de de facto den e lunanan cu ta bini aki mester tin un contacto entre Nicolas Maduro cu Eugène Rhuggenaath. Dicon? Si no, mi amigu, konosiendo, osea mi konosé Venezuela, mi konosé latino, konosiendo latino, mi ok, mi amigu, si bo no ta yama importante no, mi tin un kos ku di bo ku bo mester si. Anto ora bo ta negoshá señor Gruber bo sa mihó ku mi, esun ku ta den nesesidat te ta den e doló mas grandi. Nos ta na yanüari awoki, imaginá bo negosiashonnan kuminsá ban ku e na mart. Anto pa negosiashon no kuminsá, pasobra PDVSA ta deman di gobièrnu, Nicolas Maduro bisa tende mi tin ki papia ku e hòmber di mas grandi di Kòrsou ku ta e presidente e prome minister, ki bo ta hasi? Pasobra bo tin ki bai tòg, bo no por bisa mi ta manda reino, pasobra e ke deal ku bo. Sí. Bon, akinan kasualmente mi ke mi ke para ketu rato. I bai bek na inisio den e komentario di introdukshon, kaminda mi a bisa ku mi ta sinti ku for di hopi tempu nos relashonnan ta distansiá. Pasobra, e problema ku tin aktualmente na Venezuela ta krea un konsekuensia pa henter e region di Karibe, den e sentido ku e ta un kuestion interno ku un ku un monitoreo direkto di e organismonan internashonal, pero a mas sinta analisá. E descripcion di loke hende di ambos bando ta bisa mi y e ta un wega cu ta ami ta sinti cu politicamente ta changa. Por ta huridicamente tin un splicacion di cada un, pero ki ta pasa? Si mi ta tende e manera con grupo A ta bisa cu inter e desaroyo a bay, por lo tanto esaki ta ilegal, por lo tanto esaki ta ilegal, por lo tanto esaki ta ilegal, Nos a yega na un punto kaminda tin un bashí. Awor bo ta tende e otro un grupo, grupo B ta papia independientemente kua ta A kua ta B. I ta bo sí, pero esaki a sosodé dor di esaki paso a hasi tal modifikashon, paso a hasi tal, anto tin un algo ku kisas ta hustifiká, mi ta papiando hurídikamente, e loke e grupo B ta eksponé. Anto nos komo pais bisiña ta dilanti un dilema. Pero ami ta sinti ku e dilema ta bira mas grandi pasobra si, bicho, si mi no ta papia ku bo nunka. Anto bo ta mi bisiña, a bin biba einan, nunka nos no ta papia ku otro. Òf simplemente bo ta doño di kas, mi tabata konosé bo mayornan, bo ta ta biba na Hulanda, bo a bin biba kas di bo mayornan bèk, mi no a mira bo for chikitu, mi no buska un aserkamentu ku bo. Abo tampoko a bin bisa na mi kas, ey, mi ta yu di tal ku ta ta biba aki banda. Anto nos a krea un distansia. Mañan tin un problema na bo kas òf tin un fiesta na bo kas, kon mi ta hasi aserká bo nèt e dia di e fiesta òf nèt e dia di e problema? Si nunca mi no a tribi di cruza caya pa mi bay papia cu bo. Awor, mi ta bay wan leu. E dia di problema mi por ser como capo y satende pasobra nos su papia awor ta den doló. Correcto. E loke nos a keda haci ta, so nos a haña e momento di doló. Tende mi amigo, bo sa mi no por bini pasobra bon mi ta parti di reino, pero bo sa mi ta manda un delegacion. Ey mi ta kibra e ijs. Bo sa kila pone mi corda tin un tambuno di bendo ta bisa. Di e traha kas, m'a yuda traha kas. Mucha a batisá, risibí, konformá, kasa o invitá mi. Awor ku morto a kai, bo ta forwagt mi bin. Wak, ta meskos un un maduro por bisa bo, tòg? Wak, m'a mira bosan, m'a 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 sera bosan frontera, boso a rekonosé ku tin kontrabando di oro i otro kosnan ta pasa. Bon, m'a habri frontera bèk, no ora ba bin, ora e e minister di Hulanda bin. Ta p'esei mi mishi ku embahada hulandes. Wak, bo ta bo ta mira un gobierno ta sera puerto di tantu laman ku aire ku un pais ku ta Reino Hulandes. En ta ekspulsá e kònsel òf e embahador. E pais no ta manda yama e embahador ni ta ekspulsá e kònsel di e pais. Ke men mi ta sera frontera ku bo. Anto ma keda mes bon. Kimen Nicolas Maduro pol geopoliticamente so tende e problema ta Holanda, e problema ta na Kòrsou. Anto ta paso boso a kere bai ke chinesnan. Dus e por pensa su kos. Kòrda bo mi nos no ta husgando ni ku Maduro tin rason ni ku Kòrsou tin rason. Nos ta pone analisis. Awor ta bin e movishon. Nos ke pa nos pa PDVSA duna koperashon. No. Kon ke bo duna koperashon? Ku ken bo tin ki papia? Mi ta manda directeur di RDK. Mi ta manda presidente di RDK. Mi konoce meneer ei. Laga nan papia ku Juanito de tal. Pero ora bo ke yega na un deal ku mi, ta di homólogonan ta papia ku otro. Kende bo ta ña bo tin ki abri o atrobe lo cortés no kita lo valiente. Nos a hasi cierto movishon ku nos a hasi robes. Mi mester por topa. Den un krea un forum pa nos topa otro. Anto e forum e awor aki Nicolas Maduro ku e dolor di kabesnan ke tin na kaminda e bendita 23 de enero ku den su situashon bo ta komprende ku Nicolas Maduro su kabes awor aki ta tene ordu den mi pais no ta interesa mi loke ta afo òf e mester ta mi aliado. Bo ripara nan risibi binti 2000 dje dokternan kubano ku a sali fi Brazil? Pasobra te dokter kubano nan tin ke den e barionan pober pa pone balansa. Pasobra un kos ta presupuesta ta proba si e klase pober pa malu ke ta ainda ta sostene Nicolas Maduro pasobra e klase pober pober ei no konosé masha diferensha. E atraso ku tin na Venezuela awor aki e klase pober semper den dje. Sí, dus, y nan no conoce otro. Otro. Dus, e ta habilitando su mes den e proceso ei. Nos ta, tin tema Nicolas Maduro un hende ignorante, nan a sa si wega di el, Simón se murió y nos dejó un caballo, Chávez se murió y nos dejó un burro. Well, bo sa un bia mi a tira un konopi kontra un gai, no? Anto e gai gana mi. Anto mi ta bisa ruman, gai kens ta? Mi tata di ku mi si gai ta kens, anto el gana bo ta ki bo ta. Pasobra un kos asina, oposishon ta wòk e oposishon ku e forsa. Pasobra e mesa unitaria a plama fe otro. Ke men Maduro ku su supuestamente ignoransia a sòru di keda na mesa di negosiashon, di diálogo, ta Oposicion a lafa mesa dor cu nan kiba vende Venezuela ta e ke ta mas importante a habri frontera. Nos ta masha honesto, no? Ami, ami, den e sentido ei mi ta masha honesto y ami ta bisa semper cu un di e problemanan cu Venezuela a afronta for di su inicio di inter e temporada contemporaneo di nos politica ta cu nunca ta tin un union di y y awendia nos ta keha. Ku e komunismo, ku e sosialismo, kon ku nos ke yam'el a krese, pero ta hustamente pa falta di union den e den e den e gruponan di oposishon. Anto e monster a bira muchu grandi pasobra nan a lag'é krese. Krese, pasobra ta Marisa Sayalero lo a bira presidente di Venezuela, un Miss Universe. Anto ei nos amigo Hugo Chávez a disi tan tera fértil pa drenta den dje. Pero ki No, Irene Saez, Irene Saez, Irene Saez, Irene Saez. Irene Saez, sorry, Irene Saez. Awor ta bin hit, mi amigo. Nos ta pará den un dilema. Nos ta den 2019. Nos mester move. Ami ta kere nos komo Kòrsou mester move. Dikon? Pasobra nos interes ta muchu mas importante den e momento aki ku pa Venezuela. Pasobra Venezuela no, mi amigo, e chino ku e rusonan ta bai handle na nan manera. Marka mi palabra, e isla ku nan a primintí ku e base militar rusiano i ta bin, ta un sanshon mas Venezuela falta pa aña. Bo sanshoná mi Rusia tende harma bo bo cosa militar. Tene kuenta ku ta na sesenta i piko den temporada di Kennedy ku Khrushchev ta tin e kasi e e nos bisa tercera guera mundial a kuminsá. Awor aki ki poder Merka por ehersé pa e por stòp Rusiano di traha un base militar na Venezuela ku kòrbon ta den un dje lugarnan mas sentro ku por tin pa pa un base Rusiano. Dikon? Pasobra bo tin e shete basenan kolombiano na Kolombia ku ta fásil yega, anto bo tin tera firme di di Merka. Awor no por bin un guera entre Merka ku Rusia, loke ta e kos ei. Loke si ta bin ta e guera sikológiko, e guera komersial, anto nos mester make the best out of it. Dikon nos no tin mal relashon ku Merka? Nos no tin, nos mester tin mal relashon ku Venezuela. Si Hulanda saka sanshon huntu ku Merka, bisa bon, ta bo sa saka sanshon, ami, Maduro, ami ke traha ku bo. Un kos Maduro tene kuenta ku kuenta derecho humano, kuenta kiko, wak, pasobra mi ta laga mi porta abri. Awor, bo tin bisa mi huridikamente no por, lo mas huridikamente, moralmente si por. Moralmente mi ta bisa Hulanda, tene mi amigu, bo no ken yuda mi ku e e hendenan ku ta drentando awor aki mi pais. Awor mi ta bai un side step ku masha poko hende mas ripará hasi análisis ei. Bo sa ku nos ta tin un un avalancha di imigrante ilegal dominikano pa hopi tempu no. So nos sa si ku ta manera ta awor aki te promé grupo di ilegalnan ku a drenta. Un anto den un pais supuestamente demokratiko ta ilegalidat ilegal ta drenta mi ke bindi masha hopi mes. Despues. Incluso a pone e tempo ei tambe e sancion di e $1000 cu mester ta tin. Cu a sucede mesun cos cu a sucede awendia cu bo ta ta yega aeropuerto tin un hende ta warda bo cu pa bo duna cen bek nan ta duna e no ta nada nuevo. No no e cu colombiano mescos. Entonces cuando nos ta haci manera cu e exodo di venezolano ta drentando awoki ta algo otro ma ta mesun exodo di dominicano trahando atrobe den bar di prostitushon, trahando atrobe komo e reemplasantenan, ta mesun a drenta di Colombia. Awor diripiente nos a spantá ku esun di Venezolano pasobra nan a trese malesa, ta mesun malesanan tambe bin kuné. Anto ta ora bin ku periodo di grasia, asi vam strukturá e. Pero mi por bisa bo ta e pa haitiano ku jamaikino, ta di kiko nos ta papia. Anto ei mi ta bisa bo atrobe, diplomasia no Hernan ta e arte ku tur pais mester tin. Mi ta bin, mi ta bin bek ku e punto inisial di nos programa, ku ta kasualmente e falta di un relashon direkto te kaminda ku por. Ami semper ta usa e frase te kaminda ku por, pasobra si ta bèrdat ku den nos statut òf den tur nos reglamentonan, kualke nòmber ku nan por karga, tin un parti di nos, un parti di nos relashon internashonal mester bai via di Hulanda, tin un relashon humano, komersial, deportivo, kultural ku semper a eksistí i ku nos a deskuidá. Anto mi ta bisa mester tin un manera i mi ta bisa por ehèmpel nos ta pèrdí nos a pèrdè i nos ta sigui pèrdè un kantidat di invershonistanan ku por a bini Kòrsou i ku por a kontribuí ku nos ekonomia simplemente pa falta di un vehíkulo ku por a fangu e solisitutnan i i i i bo sa i seftanan wak kua ta bon kua no ta bon i nos por aprovechá inmensamente di e éksodo industrial i komersial ku ta tin for di Venezuela. Pero casualmente nos a laga esey na e comercio, esun cu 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 ta logra ta logra, esun cu no ta logra no ta logra. Pero te ainda tin interesnan cu nos por probecha di e relacion cu nos tin ainda cu un pais bisiña. Pero e punto ta con nos a laga e relacion bay perdi. Anto n'e momentonan aki tin elementonan cu ta cu ta primi, elementonan cu ta haci doló y elementonan cu ta haci practicamente imposibel awor aki di bay busca un un relacion. Bicho, nos tin cu cumpli cu algun anuncio. Mi ke mi ke laga den aire un inquietud cu ta justamente con si nos ta mantene e posicion independientemente cu ta presidente Maduro of cu ta presidente otro hende of cu Maduro ta presidente of laga di ta presidente, ami ta mirele for di e banda di nos como Corsou si realmente nos ta monitoreando e situacion politicamente y humanamente manera mester ta, nos tin nos dilanti un problema sumamente serio cu ta e e aspecto migratorio cu tur loke e por nifica pa nos como como problema. Recientemente mi ta tin un programa dedica especialmente na e punto ey caminda nos a papia di loke realmente nos a mira como problema. Señor Justiana a caba di menciona cu no ta prome bia cu nos tin e exodo aki, paso e exodo a yega tiki tiki na druppels, na druppels nan a bini. Pero nos semper a mira e problema como un estampida di hende cu ta bini na careda y tur ta yega mesun dia, mester buta tent ke con ey. Pero nos tin e mesun cantidad di hende solamente cu nan a bini tiki tiki. Awo nos no por bira lomba ni humanamente ni for dor di dor di e relacion cu nos tin. Pero mi di otro banda mi a pone ehempel di e boto, cu mi tin un boto cu ta carga dies hende. Aya banda nan tin problema, mi a logra hinca binti, mi a sobrecarga mi boto caba, pero mi yega un momento cu mi no por subi mas hende pasobra nos tur ta sink. Pero mi mester wak sea mi ta bay dos tres bia bay bin bek, pero mi mester haci algo. Nos a cumpli cu algun anuncio y djis nos a bek. Señoran y nos ta bek cu mas di nos programa Bon Nochi Corsou. Nos ta conversando cu nos invitado, señor Bicho Justiana. Nos ta papiando di di tema internacional di Corsou, pero den e caso aki especificamente di nos relacion cu Venezuela y e situacion cu nos tin actualmente. E migrashon, e distansiamentu polítiko ku nos tin ku nos bisiña i mil i un kos ku por ta dependé kon nos a bisa semper, e mitar di glas si e ta mitar yen òf mitar bashí. E por ta un relashon ku ta kumbiní nos òf e por ta un relashon ku no ta kumbiní nos, dependé kon nos ta mir'el komo pais Kòrsou. Nos a yega na bosnan danki na Auto City den kurason di Saliña, e mihó opshon. Ora di kumpra un auto nos ta rekomendá bo semper promé ku tuma kualke desishon, Bishita e showroom di Auto City, check no solamente e modelonan ku nos tin, spesifikamente di e markanan mas importante, mas prestigioso rònt mundu, pero ademas nos ta invitá bo tambe pa tira un bista riba algun modelo ainda ku nos tin di 2018, sero kilometer ku bo por haña na un preis ekstraordinario. Despues ku bo hasi esei bo por tuma kualke desishon, pero mi ta garantisá bo ku bo ta bai haña e mihó deal na Auto City den kurason di Saliña. Na nomber tambe di Agencia Funeraria El Señorial. Dikon El Señorial? Shonnan, tin tin biaha nos ta planifiká tur nos kos ku nos tin pendiente den nos proyekto di bida, pero nos ta lubidá, nos ta neglishá inkluso tin bia e momento final. Nos tin mane un tabú, nos no ke papia di dje. Pero ora e sosodé di un manera repentino ta haña nos tur fo'i base i e ta tin biaha laga nos famia, si ta nos mes ta despedí for di e mundu akí, laga nos famia ku yen di doló i kabes ku e doló mes no ta permití nan handle loke nan tin ku hasi. Ta p'esei bo mester ta bon prepará pa si akaso algo sosodé promé ku tempu, bo tin bo asuntunan bon reglá i p'esei nos ta rekomendá bo tuma kontakto ku Agencia Funeraria El Señorial. Nos tin te hasta Un plan kaminda bo por paga poko poko i tin bo kosnan bon reglá na tempu. Agencia Funeraria El Señorial, profesionalismo i rèspèt. I na nòmber tambe di Sambil, pasobra tur ora ta un bon ora pa chill den Sambil. Señornan, Sambil tin un kalendario di aktividatnan traha kaba, no solamente pa loke ta keda di yanüari ku ya ta masha tiki, e luna aki a kore masha lie, pero pa febrüari, pa tur e temporada di karnaval, pa tur e temporada dushi ku nos tin nos dilanti, nos tin e dia di San Valentino, kuminsá prepará San Valentino na Sambil bo mester ta. Fo'i mainta te anochi tin aktividat na Sambil pa dia di San Valentino, ke men keda pendiente di nos programa pasobra tur aña nos ta prepara un kos great, un sorpresa i e aña aki e ta bai ta algo sumamente great atrobe. Pasobra tur ora ta un bon ora pa chill den Sambil. Nos a continua conversando cu nos invitado, señor Sidney Bicho Justiana. Nos a nos ta analisando e situacion cu Venezuela. Atrobe nos tin un problema eh, nos dilanti, paso e ta un problema, nos no por dunele un otro un categoria. I di mes e situacion interno di Venezuela tambe por tin repercusion i sigur si tin cualke situacion irregular na Venezuela e lo bay tin confrontacion pa cu nos. Awo señor Justiana m'a puntra na diferente persona e ta un cos for isla si mi ta pensa cu tabata oportuno pa na Corsou nos instala un comision pa monitor e situacion cu Venezuela Un comision, mi no sa, ta p'esei mi ta puntra pasobra m'a puntra diferente personalidadnan relaciona cu gobierno y mi no por haña un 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 contesta realmente valido, es decir, si huridicamente por, si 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 paso si nos tin un un plan, no solamente nos ta papia di gasolin, no ta gasolin solamente, ta tur loke esei ta trece cune. Wak, no lubida cu PDVSA aki nan awor aki na Corsou no. Tin entre un spam di 6000 hende ke ta influencia directamente of indirectamente ku nan pan kada dia. Di skohe gewoon na pos sinku, pos shete na e e lugarnan so ku ta bende kuminda. Dus mi ta diskohe un kos simpel. Wak, ba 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 dal e martillo riba e klabu. Normalmente, mi ta sey a keda mi hopi asombrá, pasobra Tweede Kamer a hasi hopi pregunta kon ta para ku e situashon di Venezuela. Normalmente bo ta lanta un Komishon, kaminda bo ta usa algun di bo bakenan, ban ku ehèmpel un Jeffrey Corion, un Lucita Muniralem, bo tin un Luisa de Bode, un Dito Mendes, bo tin un Dito Mendes, pero bo tin tambe un Arthur Kebra. Bo sa hendenan ku konosé mundu diplomátiko. Den mundu sindikal, no, laga nos masha honesto, e mayoria sindikalista ku a yega na nivelnan haltu, na nivelnan internashonal, nan ta ta den direktiva òf den sea den region òf mundial. Anto bo ta bisa te nan ban wak kon nos ta handle e. Mi ta spar e sindikato lokal, ke por ehèmpel e POC ku APRI, pasobra nan tin un interes zuiver gremial. Mi mi hinka nan aden, mi por pone ku tin desishonnan ku por kai ku por perhudiká e movishon ku nan lo tin komo si. Pero mi mi ta buska hende asina, mi bisa oke shonnan, boso tarea ta no habri kanal. Awor Kon ta habri kanal? Habri kanal ta embahada venezolano. Keren mi ta bisa mi amigu Mark Rutte, tende, mi ke pende nan bai bishita na embahada venezolano, un, pa nan un review di kon embahada venezolano ta mira e situashon, anto tende ken ta e figuranan ku mi tin papia ku nan. Pasobra un kos si, den tur embahada tin un bista hopi kla si di ta ken ta e wesu durunan, ta ken ta esnan ku bo por kombersá kuné i ta ken no. Anto bo mester kuminsá drenta den e margen di kombersashon ei, pero den un forma formal. Kebe mi ta move mi rondanan informal paso bo mester abo ta un bon latino, latino gusta dal su cafecito of bo sta papia rato cu otro of sinta atardi dal un guayoyo kico ta pero pa bisa bo tende ta tek mi ta bay cu bo paso den un reunion formal basicamente ya caba e cos ta traha caba mi amigo si Kim Jong por sinta cu Donald Trump mi ta papia di ken di Kim Jong Por sinta ku Donald Trump, si Macron ta sinta ku e menernan di gele hesjes, ta masha fásil pa señor Rhuggenaath ku Nicolas Maduro sinta ku otro. Anto atrobe señor Rhuggenaath su trabou no ta bisa Nicolas Maduro, mi mester bo, no, mi amigu, mi dura federia akinan. Kon nos a bai hasi? Kon nos a bai? Paso e e lamentablemente, pasobra mi ta imagina mi komo prome minister bo tin un peso extra, lamentablemente tabata prome minister. Ke men, bo mester, lamentablemente pasobra e preshon ke tin lo ta enorme, e ta ñe di Hulanda, e ta ñe di Merka, anto e ta esun amigo venezolano ta sin palabras. Wak e laatste dos kònsel venezolano ku nos ta tin, no, mi ta kòrda e nòmber dje prome minister aki, pero no ta por nada ainka sòldá, sòldá mi ke men amantenan di chavismo akinan. Pa laga nos ta masha honesto no, mi no ta hinka un di mi sòldánan Inquebrantable. Pasobra mi tin ke pa hasi un bon bista di loke ta pasa rondó, pa e nan un bon bista tende ki ta mi punto duru, ki ta mi punto swak. Entonces e promé e señora, un señora hóben, Sonia Alvarado. Sonia Alvarado. Ora bo tende señora e papia, Hesus, mesun bunita ke ta no, mesun skèrp ke ta. Esun las aki ta mas, ami no papia ku nunka, e ta hopi reservá, anto ora un hende ta hopi reservá ta paso den mundu diplomátiko ta paso alei un mandato. Si, señora Marisol Gutierrez. Yes. Dus ora bo mira e dos hendenan, bo mira e relashon ku nan tin ku e sindikato lokal, bo mira e relashon ku nan tin ku sosiedat bolivariano, bo a mira hopi kla kon nan a pone e kos skèrpi. Laga nos masha honesto no, Angiolino, Angiolillo. Angiolillo tabata, bo sa, pero esaki nan a bisa, ta bini aki. Dus, antes di bisa, Venezuela definí su posishon geopolítikamente na momento ku el a manda e dos damanan aki sirbi komo kònsel. Hulanda mester sa e kos, pasobra Hulanda tambe tin eksperensha. Enton, atrobe, ban drent'é, ban drent'é ku PDVSA, pero nos por drent'é tambe no ku algu kultural. Nos por, tin masha manera ku nos por drent'é, anto e mal nos ta den ku mi ta bisa atenshon, laga mi sinti ki tin. Bo sa mihó ku mi ku pa bo yega na kúpula ta no ta fásil. Ya. O, bicho, nos ta papiando di un esenario ku ku definitivamente e programa aki ta un programa pregrabá, nos tin ku ta honesto, i i nos no sa kiko por sosodé mañan, kiko por sosodé otro mañan. Por lo tanto, laga nos referí por ehèmpel na e echo di e momento ku nos ta grabando e programa aki. Kaminda e e e esenario ku ku Kòrsou a a a a pone ta ku e no ta rekonosé mandato di Nicolas Maduro. Atrobe mi ta bisa, ami no ta bai drenta den e liña ku si e ta legítimo òf si e no ta legítimo, pasobra no ta intenshon di e programa aki i na e momentonan aki honestamente mi tin mi tin ku tende e dos bandanan di medaya. Sí, sí, no. I mi tin ku mantené, na promé lugá mi ta aki. Mi a bai Venezuela resientemente i i i i mi a bai pa otro motibunan, pero honestamente mi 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 awe mi no tin un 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 realidat ku ku paso si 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 mi ta tende esa komo periodista, si mi ta tende esaki mi tin ku tende esaki tambe. Anto mi no tin, mi tin e konstitushon einan i tur dos banda Segun e Constitucion tin razon, solamente mi tin cu bay analisa e legitimidad di cierto actonan cu a tuma lugar pa mi por bisa te sa aki. Awo, mi curason por bisa un cos, mi mente por bisa otro, mi famia por bisa otro, pueblo por bisa otro, pero den e caso di loke nos ta planteando n'e momentonan aki, ami no ta kere cu nos tin un un ami anto, mi no sa señor Justiana, pero ami anto no tin un elemento cu por bisa mi. Sin ku mi tin ku bai bèk na e diferente echonan ku a tuma lugá, anto esei lo atrobe ta un kos hurídiko masha importante ku nos m'a papi'el ku un hurista resientemente i a duna mi un splikashon ku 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 e determinashon por ta e legitimidat i esei por ta un desishon ku mester kai. No, pero wak, nuende no no pone na diskushon di e George Bush ku Al Gore a pasa di chiripa ku George Bush a gana. Te awe Al Gore ta bisa ku ta e a gana. Korekto. No hende pone na diskushon no, Hillary Clinton no haña 60 miyon voto. Donald Trump haña 57 miyon voto. Ke men Hillary ta tin 3 miyon voto mas tantu ku Donald Trump. Pero aparentemente e founding fathers nan merikano bisa ku 238 hende ta disidi ke ta bira presidente di Merka. Awor, legitimamente por ta te, pero bo por imagina bo ku 238 hende ta disidi ken ta bira presidente di Merka. Ta hopi diskushon, pero no a diskuti. Na nos amigo Santo, na lugar Santo Domingo aki no, Balaguer a gana no, hermano, ku tin bia ku siguiente dia nan haña urnanan ku papelnan di voto. Anto ei mi ta bisa bo nos ta inconsistente, pasobra. Si Tribunal Supremo Hudisial bisa A, no sigui bai tra'i Tribunal Supremo tòg. Si korte a disidí ku Hernan Gruber ta kulpabel, Hernan Gruber por apelá, pero e por bisa si tende korte por ta robes. Awor, Tribunal Supremo Hudisial a bisa tende shonnan pasa riba e outoridat ku ami tin, m'a eliminá asamblea. Awor, bo por diskutí, ma ta nan lei si no, pasobra Ta mesun ley di un pais a tene Nelson Mandela binti pico ay sera toch? Correcto. Pero e nan te punto cu mi no ke drenta pasobra e ora ey ta bin si loke hende ta bisa di e legitimidad di e Tribunal Supremo di Husticia. No, un cos si, no un cos si, laga nos honesto, si e si bicho cu Hernan gobierno a haci nos corte, pasobra ta gobierno su autoridad, Aki rato mi bisa si ta amigu di bichi pasobra wak e Korte Supremo Merikano ta ken ta bay den e Korte Supremo amigu politiko dje partidonan tòg. Anto loke mi ke pa hende komprende ta nos ta bisa e e ta nan nombra nan hendenan ken nos amigu Trump a nombra wòki den Korte Supremo un meneer di 54 aña igual esaki mi ta el a pasa mal rato pasobra e kos di e abuso seksual na dieseis aña pero ate a nombr'é wak ta dikon nos a hasi ku Venezuela Of cierto paisnan cu e coy no por caminda nos tur sa no cu corte ta tratamiento tin cierto paisnan gobierno ta nombra awor cua gobierno Hernan ta nombra un hende cu semper a bisa cu e ta anti gobierno den un posicion dje clave asina. Ya. No, mi ta mi ta de acuerdo, mi ta de acuerdo, mi ta de acuerdo solamente, solamente cu tur e argumentacion cu atrobe cu mi ta bisa cu ami lo mester a bay den un analisis y y y kisas Esei sea mi ta tuma parte pa A of pa B, of simplemente mi ta, mi ta, mi ta den un manera mi ta awor aki den un status quo, pasobra tur cos ta depende di loke cada sector ta argumenta como legitimo. Awor ami ta bai kuma leu, ami, ami ta tuma partido, ami ta bisa bo, bo wak ehempelnan kaminda ta tin dos partido, anto kon mundu a reacciona. Na Sur Africano bo ta tin De Klerk, Bo ta tin, no tin Pieter Botha de Klerk. Nan ta ta un minoria. Nan a pasa lei anti hende di koló ku ta e mayoria. Margaret Thatcher a bisa pero ta nan pais. Abi ke pa nos mira. Bon, Bram nos a sali, mi ta bai Merka ainda. Mi ta ban na Haiti. Ta tin dos hòmber, Papa Doc ku Baby Doc. Nan tabata hasi kosnan hopi otro ku tur e ta mira komo korupto. Gobièrnu merikano bisa tenta lugarnan outónomo. Gobièrnu holandes a bisa lugarnan outónomo. Komunidat europeo ora ora Aristide a gana Baby Doc, komunidat europeo, met name Fransia, tuma Baby Doc komo diplomátiko einan. Wak, ta ki ta pasa esei? Ami ke, bo sa komo sientífiko mi ta da bo ehèmpel. Awor, por ta bo no gusta Maduro, ok. Ami tampoco ta eens cu tur cu Maduro ta haci. Ami ke pa hoa clinis con a haci cu cierto hende, anto dicon ke esaki nan, anto esey mi ta bay bo tin razon pasobra nos no si bibi nan. Pero ami ta haya diplomaticamente tin un proceso. Ami ora mira ehempel e e dicon esaki si dicon esaki no. Ora bo no tin un gobierno awor aki, un presidente awor aki cu tin empleado publiconan mas ku 30 dia sin entrada pa un muraya. E koi no ta antidemokratiko? E koi no ta ahumano? Kon bin OEA ta sali bisa mira aki awor aki e las semana aki mi ta mirando empleado publikonan para na food bank ta bai buska kuminda. E koi no ta no ta diskriminatorio? E ta anti derecho humano? Awor ken ta riska bisa e koi ta anti derecho humano? Tantu mi ta bisa e orishonnan, Ban pone liña. Ami no ta eens ku tur loke señor Maduro ta hasi. Un kos si, e refineria akinano ta un dje partinan di batimentu di mi kurason di mi pueblo. Kòrsou sin refineria nos no ta logr'é. Bo bisa mi green town, white town, yellow town, Kòrsou sin un refineria anto sigur ke planta di gas ku nos ke bin kuné e ta masha importante pa nos. Anto mi mester sòru pa mi tin kanalnan abrí. Kon mi ta sòru pa mi tin kanalnan abrí? Anto ei, señor Rhuggenaath su dolor di kabes ta ku e mester, si bo a bai trae hurista mi amigo, anto si bo ke ofende un hurista, e hurista no ta wak e kos. Klinis. E kos aki mester ta diplomátiko. Diplo, anto den diplomasia, mi ta por bisa bo, si, para bo, no, nos, Humberto de la Calle a pone FARC ku gobièrnu kolombiano sinta huntu. Bo a na Cuba. Bo ke splika mi, Hernan, ku tin un un enkuentro ku nos por kanalisá kaminda, ban ku ehèmpel, no, na Cuba. Nos prome minister tin un enkuentro sumamente importante, señor Maduro tin su, anto nos a papia rato, e ban papia rato, no, si nos prome minister ke bai, e ta manda su man drechi, Nicolas Maduro ta manda su man drechi, anto nan ta kuminsá papia, e kos ei mester por, mi amigu, anto e kos ei, señor regional ta manda yama e kònsel aki, bis'é, señora, ata mi doló aki, bo sa masha bon ku mi ta pará aki e doló di Hulanda, Komunidat Europeo, Pero manda un señal pa Maduro si, hey, mi amigu, mi ta den dolor aki. Kon nos por habri kombersashon? Paso, mientras tanto ku nos keda riba tur e side stepnan aki, anto mi ta respetá masha hopi ke sindikato ta buska algu. E sindikato ta para su miembronan. Pero mi dolor di kabes ta, mi amigu, e gobièrnu latinonan aki, meskos ku e gobièrnu merikano, nan no ta papia ku, sin ke ofende hende, Hendenan ku na final no por tuma desishon. I den RDK, den e luga, nan no por tuma desishon. Dios, manda un sugerensia kinan atrobe. Señor Prome Minister, mi sa ku bo kabes ta yen kos. Buska bo man drechi ku tin forsa. Korekto. Yama e kònsel, bisa e kònsel, bo sa mi ku bo análisis ta meskos ku di mi. Kon mi por habri e kanal di kombersashon? Anto e mester ta ni ku prensa. Hende no mester sa, paso bo mester ñe si. Anto kònsel, mi ke bèl presidente Maduro bisa e tende mi amigu, lo mai ku mi ta di akuerdo ku bo si òf no. Kon nos ta sigui ku otro? Paso mi ta bolbe bisa otro bes, presidente Maduro ami, mi hende ta bisa bo e tin par di fayo ta hasi, komo la e por tin par di fayo ta hasi? Pero e ta hopi konsistente. Ami ta verwagt dor ku nos ta grabando e dia aki, mi ta verwagt e 23 di januari un konfrontonaso. Pero e manera ku a desolve e e grupo e 21 hendenan ku keda sali kontra gobièrnu ta mustra bo kon parat e hòmbernan aki ta. Ya, ya. Kon bo ta mira, kon bo ta mira e e posishon di di e presidente di Asamblea Nashonal ku n'e momentonan aki ta ser presenta como un posibel sustituto di presidente Maduro. E ta bai bai ke mes un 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 como se llama destino ku Capriles y ku Leopoldo. Wak, bo no por sali bisa mi ta presidente interino, ami ta tin un presidente na Miraflores si mi amigo. Paso sali bisa koy de facto mi ta kohe mesun constituyente bisa tende bo ta bai kontra ley. Wak, ami ta kere e e e hoben aki tin un ambishon. Su ambishon, nto mi ta bai on thin ice, no ta Venezuela. Su ambishon ta mustra mundu ku tin un new cowboy in town. Dikon? Pasobra si bo ambishon ta Venezuela, bo no ta sali bisa mi ta presidente interino. Bo ta bisa Maduro ban papia. Wak, si bo mira Leopoldo ku Capriles no, en todo kaso hamber nan pasa. Leopoldo no dje poko hende ku bai sera sali mane modelo, ke bin hamber nan pasa. Si bo mira kon oposishon ku koalishon, kon fisikamente fuerte nan ta, en todo kaso nan no ta pasando miseria. Ke bin tin un kaminda ke dos grupo ei ta furni di kuminda i alimentashon. Ta ken ta pasando e dolor di kabes? Antes ta ta e klase pober, awor e klase media tambe ta den. Den. Dus, sorry, si e manera aki ke solushon, ante bisa mundu internashonal rekonosé komo e presidente interino, e ta buskando un dolor di kabes p'e paso e ta usurpando ròl di mi presidente tòg. Ora bo usurpá ròl di mi presidente un ta kos ilegal bo hasi. Kebe ami loke ta bisa mi ta presidente di asamblea, anto shonnan bai guera. Awor ban wak. ku en bèrdat ora ta riba kaya ku nan ta riba kaya te awe no ami no a mira niun di e hendenan ku ta dirigí oposishon riba kaya na momentu ku tin konfrontashon wak e bon. Wak e bon. Anto. Sí, esei ta un di e krítikanan mas grandi ku a surgi, no? Ku a laga e muchanan soro ku kaya. Sí, e kuantu chi piku muchanan ku muri den las bataya, no? Mi no a mira ni awor, nan sa mi ta pará den retaguardia. Wak bo di, anto ki ta pasa? Nos tin un par ehemplo lokal tambe, no? Na Kòrsou nos tambe tin ehempel. Ama pasa den tur, ama wèlga foi 90 bin ariba. No, loke mi ke, loke mi ke pa nos komprendé ta, pa e oyente òf e televidente komprendé, Mi no ta, mi no bisa mi opinion. Mi ta analisando, anto mi ta haña bèrdat den Venezuela ta un kos interno, laga nan ku nan handle, meskos ku nos a laga Surafrika handle, meskos ku nos ta lagando Siria, laga nan handle. E parti di derecho humano mi ta haña no mester paga tiro riba dje, pero ami ke wak mi aspekto geopolitiko, pasobra mi tin petroleo den Venezuela, Sociedad Anonima aki den. Anto e petroleo di Venezuela ei te 31 di december 2019 mi tene aki den. Correcto. Anto kon mi ta handle pa e 6000 hendenan minimal ku direktamente of indirektamente ta kome di e luga ei, kon mi ta handle pa nan sigui kome anto pa mi mas? Esei ta e punto Anto esei ta for mi di si si inicio. Ke si. men nos no a bin pa nos analisa e parti djaya Djaya, banda, no pasobra no ta no un no ta kos ku ta na asuntu. independientemente ku mi ta venezolano pero Ta djaya Ya, e ya, problema sí, ta. sí. Den e kaso di loke a reuni nos awe ta awenochi akinan. Sí. Pero loke semper mi a pensa ta e e e kon nos ta mirando e kos, Sí. kon ketu nos ta dilanti di un situashon ku en bèrdat ta delikado. I bo sa, mi ta bai ku mas leu, mi ta mirando Colombia, presidente Duque, ta un mucha yòn, e e ta saliendo komo tene tambe ta bai bira e bos di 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 Latinoamerica. Fafelu ta, presidente Duque tin un loose cannon ku yama Bolsonaro, ku básicamente ta hala strepi. Pero awor aki mira ku Lenin Moreno tambe hala strepi. Ora bon ta tin e incidente kaminda e e e venezolano a hinka un señora mas loka ta ta un señora den estado. Sí, e situacion na Ecuador ta terrible. Juist, anto Ecuador, Lenin, anto te esei bisa cortina di humo. Tur esa e trouble ku tin entre Lenin ku Korea. Pasobra ta presidente Korea hasi Lenin e siguiente presidente. Anto el a el a kaya ma nan ta bisa si. Awor tur e diskushon aki no, si Lenin Moreno pone e koe Venezuela dilanti tur hende ta loko kuné. Pasobra ainda no por koe Korea sera i segun mi Korea ta na Bruselas. Pero bo ta sinti ku Duque tin e forsa pa pa. No, no. Colombia tin e forsa. Awor aki de facto e Colombia ku a pone FARC Bin huntu ei, ami ta partisipá na ku Universidat La Salle den, por ehèmpel, Edukashon por la Pas. E aki na yüli nos tin bin duna lès kon bo ta mira Edukashon por la Pas. Kiba ta tur universidat, no? La Salle, Javariano, tur a bin huntu i nan ta pushando edukashon di pas. Anto ei mi ta wòrdu bisa bo trobe kabes. Mi ta un mandatario. Mi tin Universidat di Kòrsou, mi tin UDC, mi tin ICUC. Mi ta yama nos atende shona bo sa sa no mes ku ta tin e proseso di pas na kos no ban diskuti ku nos ki bo sa ta pensa kon nos por yega na e link di edukashon pasobra tin ora bo ta start un kombersashon edukativo supuestamente na nivel akademiko kon nos ta sigui ku e desaroyo geopolitiko to tin den tin enkuentro tin no Hernan. Si e e prome minister aki tin hende ku ta pensa, no pensa segun struktura, pensa kon mi ta solushoná problema, tin masha masha manera mes pa bo haña un momento ku e dos hòmbernan di konfiansa topa otro, bisa tende, manera na hulandes, hoe verder. Pero mientras tanto ku nos keda ku e hòki, e blòki, nos no ta sali pasobra niun problema geopolitiko no wòrdu solushoná dor di hòki. Bo sa ku kisas e keintura di e tema a pone ku nos a, òf a lo ménos e e intenshon di e kombersashon tabata pa nos analisá e situashon di Kòrsou dilanti di loke ta pasando na Venezuela i ku Venezuela. Pero nos tin tambe ku Colombia E mesun distanciamento. Y por ehempel nos tin un relacion practicamente diario pa loke ta trata servicio medico por ehempel cu Colombia, cu tin di haber cu salud di hende. Kisas casi mesun importante cu nos situacion cu refineria pasobra nos ta papiando di bida di hende cu diariamente ta bay Colombia pa tratamento medico. Wa, mi ta bay cu Leo, ami mi a kibra of mi a bin cu un decision, un dia mi a bin cu ne, tur hende a mi loco. Ora mi bisa cu mi studiantenan di hospitality, ta stop di bai Buenos Aires y nos ta bai Colombia. Mm. Bo cabeza ta bon. Bo sali fe Buenos Aires, no, sorry, Madrid, Barcelona. Mm. Bo ora sali fe Barcelona y llega Colombia. Den menos ku 3 aña, tur hende ke bai Colombia. Dikon? Paso dirigí ke men di antisipá. Wak, Colombia por lo pronto, bon Duque ta, Duque no a mustra e forsa ke ta tin, Duque tin ki bira e bos suramerikano. Señor Luciana, nos tin ku despedí, nos ta net den e momento pa nos sera, pero mi tin ku bisa bo ku e parti di enseñansa ta un tópiko ku mi ke pa nos bolbe topa pronto pa nos papia riba e parti di enseñansa pasobra ta algo sumamente importante i foral enseñansa superior. Señor Luciana, danki. Danki pa e bishita, un placer, danki pa bo aporte ku bo kombersashon interesante i danki na bo sampe sintonia. Te un próksimo programa pa nos topa i bisa otro. Bon nochi Kòrsou. Felis anochi. Tele Curaçao.